tangpi ahi Pu Go Sawn Khup, ZIUSA President Pu sam nuam ahih manin ah, zahtakna i piakna in mipi khempeuh dingin ah amah a sam hi pah ni. A mantu un hong cih ma dong kuamah tu lo ding hi hang, i vekin zahtakna tawh i vekin dingto ni. Tu thei tau cei. Lungdam mahmah ing ei. No hong limbawl peuhmah uh cin. Ya, Pu Nung Nun agenda khat a kanin hong sam le kei zong lam pah nuam ngel mah hi ve. Khai le, a zahtakhuai Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna makaite, tanute, palaite, tuni-ah a gim a tawl u le nau, lawm le gualte, tuni-a hong pai i khuasunga i siate, i siapite, i siamahpite ahi zongin ah, khuanu khuapate na hi uh zong, lawm le gual, nungak tangval, tu le tate na vekpi uh in ah i Zomi i minam min tawh hong muak ing. Tua mah bangin i zin mangpi khat ahi Reverend Pau Khai ei tawh hong kithuah thei ahih manin angtangin amah zong a muak hi ning. Tuni pen Zomi Nam Ni hi. Zomi Nam Ni a pianzawh kum 66 a cinna hi. Oklahoma ah Tulsa khuapi ah Zomi Nam Ni pawi pahtawina a kibawl kum 10 a cinna hi. Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna a kiphuh zawh kum 10 a cin kum hi. Hih ci banga ei teng kikaikhawmin hih banga biakinn nuam mahmah, biakinnpi siangtho sungah thungenpa i thungenna tungtawn ahi zongin, i lasakna tungtawn ahi zongin, dena khangthakte lasakna, ngeina lamlahte i hong lamna teng tawh i Zomi Nam Ni a thupina kicing takin kimu thei khin hi. Hih biakinn sungah hong pai u le nau, nu le pa, lawm le gual, khuapi tuipi khempeuh hih zahta in kikaikhawmin manlah kawmkalah i minam, i thupitsakna, i minam i zahtakna, i minam i pahtawina in minam khat hi ung, sanggam unau laizom khat hi ung, ka minam uh Zomi hi ci-in a kikaikhawm theih i hih pen nakpi takin lungkimhuai khinta, nakpi takin thupi khinta hi. Hih ci banga a thupi, hih ci banga a zahtakhuai, hih ci banga thulianpi, hih ci banga lamna, lasakna a hong vaihawmsak thei a masa nungta Pasian min i phat hi. Tuni hih zah i kikaihkhop hangin haksapi in i pianna, i gam, i lei, Zogam panin i paidan kibang lo dinga, ei lampi tawh haksatna kituak hi. Pawlkhatten Thailand hong tawn hi, pawlkhatten Malaysia hong tawn hi, pawlkhatten Singapore, Philippines, Korea, India hong kitawn hi, pawlkhat bang Mexico hong tawn hi. Hi napi ei teng khua khat tui khat in kikaikhawmin tunin i minam ni i pahtawi theih pen a hang om hi ding hi. A beisa kum nih kum thum sung biakna sungah i makai, i muan, i suan, i siapite khual hong zin theih tak uh ciang, i siapi tampi tak hih khua hong sikin thu tampi hong gen uh a, hong hanthawn uh hi. A hong gen khempeuhte i a gen thute a kibang khat pen in bang hiam cih leh, tunin Zomi hih zahta kikaikhawmin i gam i lei panin ah, leivui panin, ninphual panin hong lamto Pasian in hih ciang hong tutna a hang om hi ding hi. Deihna nei hi ding hi ci hi. Tua pen sia khempeuh in hong gen hi. Tua le tua a deihna pen tuni-a i bawl pen hi pah lo ding hiam? Denin khangthakten la hong sakna ah na gam na lei ah bang piang cih na thei hiam? Tua ma in ah i mipi lasakna sungah sim le mal a kikhen minam khatte tuni kigawm khawm lo ding i hiam? Tuate i kigawm theih nadingin Pasian in nang hih tengah hong kaikhawm hi mawk lo hiam? Hih ci banga hong kaikhawm Pasian tungah, a nungta Pasian tungah lungdam ko in ah, ama kiang pan thathak la-in tuni-a i minam nih i bawl pen kipsak ding hi hang. Zomi Innkuan Oklahoma makaite in thugen dingin hong cial, hong sawl ciangin ah, tu laitak i minam sungah minthang mahmah census kisimna le Zomi vai in hong gen ding hi hong ci uh a. Ahi zongin tuni ciang i gen ding thu pen tampi takin i theihsa ahih manin, tua zong lah i gen kawmin tuni i hun a kicin loh thu tawh ka gen nop a tam mahmahte hang thu lianpi thum gen nuam ing. Hih ci banga Zomi Nam Ni i bawl theihna tangthu tawm khat i sut ding a, a lungdamhuai ahihna i pulak ding a, a thupina i gen ding hi. Khatna ah, nihna ah, ei mi sungah kisam ka sak mahmah ahi biakna sungah i pawlpi camp siaten tampi tak biakna lam i zuihna hong pattahsa dan mahin, i gam le lei khantohna le leitung khantohna tawh kituakin i mipi sungah i zia le tong hoih khat zuihuai ka sak mahmah ahi thutakna ci ning in, tua tawh kisai tawm khat thu kong sung nuam hi. Tua khit ciang hanthotna minam i hihna khat tua tawh zom ni. Dena ka gensa mah bangin Tulsa khua ah, Tulsa khuapi pen US gam sunga Zomite adingin a khuapi hi. Denin makaite nong genna ah mi kisimna ka bawlbawl uh a, kizo nai lo hi, tam lua hi ci-in en upmawsan satsak lehang mi 4000 pan 5000 peuhmah ki-om ding hi. Hih ciang i tun theih nadingin haksatna tampi i tun khit tak ciang, a nungta Pasian in eite khat ciat khat ciat thupha hong pia in, tunung deuh khat DC lam pana sanggamte khat hong hawh in, ka kikhop kawikawi a le lamdang ka sak mahmah, mundang ah ka pai ciang mi tawm le tam le thungetna Kawlte pau le a tin piah uh pen nasep ngah nai lo vive ading hi. Hih khua ah nasep ngah nai lo a thungetna adinga Kawlte pau le a tin piah mu lo ka hih manin lamdang ka sa hi ci hi. Hih zah ciang thupha i san theih nadingin Pasian in bangzah ta in thupha hong pia hiam cih phawkin, i minam khat hihna tawh, sanggam unau laizom khat hihna tawh, i gam i lei-a i mawhpuak i phawk kawmin, tuni Zomi Nam Ni thupina khat ciat khat ciatin phawk ni. Ei teng tu laitaka social media tunga khat le khat kinialna, kikupna, ngaihsutna kibang lo teng a gen mawkmawk kawm hi lehang, Zomi hi ing a ci ding tawh ci lo ding tawh kei bang pawlkhat hong theihna ah Tedim a khangkhia ka hih manin Tedim mi bang hi zezen. Tua bang ding ahih takin Kawl kumpi in kisimna hong bawl nai kei henla, kum 10 bang ciang hong bawl pan hileh, kei bang Tedim mi kisa nawn lo dingin Lawibual mi bang kisa ta ding ka hi ve. Lawibual mi hihna tawh coat ka ngah ding bang hanciam kha ding ka hi ve. Ahi zong hih khua pen Mikangte adingin zong Bible Belt kici a khua minthang khat, pawlpi lianpite in thupha a ngahna khua khat, Zomite khua thupha ngahna ahih manin ei teng kideidan peuhmah lo in khua, i tuivai, i minam vai kalsuan thei hi hang. A beisa kum 10 sungin ah ka phawk lai pawlkhat hong gen pak leng, Zo Minam Ni pen limtakin pahtawina kibawl tawntung a, a masa penin 2005 kumin ah Jingsa kibawl in ah thugenpi dinga kicial pen Norman a Pu Khup Khan Thang hi. Tulai-a i kitelkhialhna bang dan le Kawlte hong ciaptehna dan hi leh bel amah zo hi. Tua zawh a sawt loin khawmpi kibawlin zinmangpi dinga kisam pen Zomite lakah hong kihelin Zomite thangpi-a in pum khat hi hang, minam khat hi hang ci-a thu hong gen pen Pu Vum Son hi. Amah Sihzang hi. Tua khit ciang khua kido in tua takah thugenpi-a a om pen Zo Mangpau tawh Khuado tangthu a gen pen Reverend Tai Thul Khup hi. Amah Zo hi. Tua khit ciangin Zo Minam Ni kibawlin thugenpi dinga kisam pen Dr. Cin Khua Khai hi. Amah Khuano Dim hi. Tua khit ciangin a ban pai to ngekngekin thugenpi Dr. Cin Do Kham hong tungah amah Teizang hi. Tua khit ciangin Nashville panin Pu Tual Khan Suan kisamah amah Paite hi. Tua khit ciangin kamsiatna tawh nikum mah bangin Zo Minam Ni dingin vuk hong kia in lamkal pana a kilehkik ka zinmangpi dia kisam Dr. Sing Sit, amah Kuki hi. Tua khit ciangin ei laka om sanggampa Mangpi, amah pen a nu zong Lusei hi. Tun kei Tedim hing. Tua teng i kikaihkhop theihna hi. Tua sangin Tedim a om lai-in kum 10 bang hong hi leh ka minam pen Lawibual khawng hi kha thei mai ding hi. Tuni-in a nungta Pasian in hih teng kaikhawmin sanggam unau laizom khat hi uh teh ci-in hong ciamteh in amah bia thei-in i nisim-ah i nuntakna thupha sang thei-in i minam maban dingah mapang thei dingin hong siam ahih manin ama tungah lungdam ko a i min i phat hi. Bek tham loin tu tunga minthang mahmah Zomi Movement a kici census a Zomi ci-a kipumkhatna tawh Zomi a min i kipsak theih nading hanciamna panpih nadingin sum le pai kaihkhopna Tulsa khua pen a hat pen hi. Tuni ciang sanggampa Sawm Lian hong pulakna ah 5000 val bang kingah khin ta hi. Zomi Nam Ni tuma kum 66 lai-a thu i sut sang tua kum 10 sung thu sut lehang manpha mahmah, thupi mahmah. I siate in ah, i siapan thu hong ngetsakna ah kote minam khat dingin nong ciamteh a, unau bang khatin kikhawl thei dingin nong siam a thupha nong pia hi, man hi. I siate in biakinn ah thu hong hilh tak ciang mihing a pian hong Pasian in hong piansakna a bulpi in amah a phat ding le khat le khat a ki-it ding cih tua hong piansak hi. A thu nihna nang le kei ki-it ding, unau laizomte ki-it ding kankan om lo a, ki-itna tungtawnin minam khat i hihna tawh i khuatu sung vai, i minam vai i hawm ding kan leitungah a thupi zaw om lo hi. Ahi zongin ei Zomite thupha i ngah tak ciang kei a kipan kicitak lo thei mawk hi. Ahih kei leh kithutak lo thei mawk hi. Tunin Zomi Nam Ni bawl kum 10 sung bang bawl den ciang pusuak dingin nang kei bangbang Kawlte khat in hong hopih dingin, San Francisco ah ka Kawl lawmte tam mahmah bilbel ahi ve. Nau mi ba lo nei le. Nga lo Chin ni, Chin miu ta ni lo nei le. Nga lo Chin ni. Kiphawk kha lo hi. Pawlkhat leuleu in phawk khak lohna tawh a dena pawi a khamna pen mangngilh in, pawlkhat leuleu in a dena pawi a khamte ahi zongin, a nidanga kei unau laizom khat hi veng aw a ci-a a sanggamte tawh a gen pen a taksang lopi khat na hi in a zing ciangin a tuampi khat na gen thei mawk hi hang. A thu tangzangin gente pang ni in ah, ei sungah zong om ding hi, nungak tangval kingai in ah, kingai mahmah, a nuntakna buppi kiteng dinga zong kilunggulh kideih tuak ahi zongin kiteng ni ci-a thu tawh la tawh khensat ding sak ciang haksa sa tek mawk uh hi. Pawlkhat in, pawlkhat leuleu in de meeting sungah pai in thu gen kaka in ah, ahi zongin a pua a tun ciangin dena i gen bel a lawmte lungkim nadinga i genin a taktakin bel ci nuam thei mawk hi hang. Zomi Nam Ni kum 10 val bang i bawl khit tak ciang US gam sungah, US a khangto mahmah gam mite bangin i khuasak khit tak ciang tua banga thutak lohnate tuni-a kipanin hemkhia in mimal hamphat nading lah hi, i minam khantoh nading lah hi, i thutak ding tuni-in ah Zomi Nam Ni in ah tua thu hong sung nuam ing. Kawlgam a makaipi khat ahi Daw Aung San Suu Kyi in a paina khempeuh ah Kawlgam mite nangawnin numei naupangin a nek theih nai lo zah dong dinga thuthuk mahmah khat gen den. Tua in ah hih lamte pau le rule of law. Khatvei rule of law a cih kam lawmte khat tawh kikum mawkmawk in. Tua ahih leh Kawlgam ah law bang om hiam? Martial law, galkap in kum khang nih khang thum hong uk in amau i law le galkapte thukhun teng rule of law ding i zuih a le amau cih bangbang a tamawk dia galkap ki-uk a ki-uk ding hi mawk lo hiam? Hi zenzen lo hi. Rule of law i cih pen thukhun banga gamtatna ahi a, thu tawh nuntakna ei thu um mite dingin zong hi. Biakna sungah zong thupha i deih manin thu i ngetnget kawmkalah thuman thutak zui-in ama sungah tapidaw hi mah ing ci-a thutak tawh ka sang hi ci-a na kituiphum mateng, a kileh tui na kithe mateng pen thutak hi nai lo hi. Tua thutak tak tawh i kalsuan theih nading pen, tua law a pian nading pen galkapte tung pan hong piang lah hi lo, Pasian in ei a ding hong deihsak mah bangin gam le lei a dingin ah i minampi, i mipi buppi tangpi tangta in ah i deih, i lunggulh, i thukimna banga thukhun i khun pen tua tungah kalsuan ding a cihnopna hi. Social media sung a na en zo na om khak vua leh, bangci ding hia, khat tawh gentehna khat hong gen pang nuam ing. Pawlpi khat thu le magazine khat thu hi in ah, tua pawlpi le tua magazine pen neng khat zong mawhsak lo hing, khialsa peuhmah lo hing ci hong gen masa ning in. Siapa Mung zong a mai ciang hong telkhial kei un, ka gen nop thu in. Nung kha sungin ah Zangkong a minthang mahmah Zomite magazine khat in Kawl lai tawh kigelh news khat bata pianin hong suaksak hi ci. Tua sungah a gen pen Kawl lai a kigelh pen ka ummawh in, ချင်းအမျိုးသားခေါင်းဆောင်များသည် သန်းခေါင်စာရင်းကောက်ယူရာတွင် လူမျိုးနာမည်ကို ချင်းဟုခေါ်ဆိုရန် သဘောတူညီကြသည် ci khat khat i ngai ve maw. Zomite khat in tua pen a bata pia a translate tak ciang, ချင်းအမျိုးသားခေါင်းဆောင်များသည် en pen i theihna ah Chin khempeuh pen Zomi hi a ci om hi hang. Zomi khempeuh zong Chin hi a ci zong om hi hang. Zomto in ah Zomi makaite in ah thu kikupna nei uh a, gambup kisimna minam min dingin ah Chin cih dingin ah thu kim uh hi ci. Bata pian. A pianpa la khial kei, a suaksakte la khial kei. Hih thu ah pilna om hi cih tua gen nuam ing. Tua a laigelh pan pen neng khat zong khial lo hi. Ahi hang hih munah thutak pen bang hi hiam cih mipi in i tel ding tua lunggulh huai sa ing. Kongzing a kigen, social media kigen khat pen thutak hi khin peuhmah lo hi ei. Ei i theihna ciang tawh i gen, ken nang pen tua in hong thei veng e, nang pen a piangthak mah in hong thei veng e, kei piangthak veng e, kei Zomi hi veng e, kei Kawlmi hi veng e, i cih pen ei theihna ciang hi in. Ahi zong tua na theihna le hi ing na cihna pen thu taktak a suah theih nadingin thukhun maw, kumpi thunei khat maw, ahih kei leh thukhunpi sungah a kigelh mateng, hih lamte pa le legal documents maw, ahih kei leh upadi sungah a kipia mateng pen hi lai lo ahi ve. Tapidaw suak nuam khat in tui a kiphum mateng i cih banga, tua banga ciaptehna le sanna le lai sungah khumna, nupa kiteng dingte hi mah ung ngei ci-a pastor-te mai, court mai-ah lenmah a thuh theih nading a om mateng pen thutak hi nai lo hi. Tua lopi a nupa dan a i kithuah hang zong nupa in ah US kumpi bang hong sang tuan lo ding hi. Dena thu tawm khat gen to lai leng. ချင်းအမျိုးသားခေါင်းဆောင်များသည် သန်းခေါင်စာရင်းကောက်ယူရာတွင် လူမျိုးနာမည်ကို ချင်းဟုခေါ်ဆို a cih ding pen, ama theihna ciang le mipi in a sanna ciang tawh a gelh takteh, Zomi makaite in gambup kisimna sungah minam min dingin Chin ci dingin ah khensat uh hi. A dena ချင်းအမျိုးသားခေါင်းဆောင်များ a cih pen Zomi makaite cih napi in, a nunungah ချင်းဟုခေါ်ဆိုရန် a cih tak ciang Zomi ဟုခေါ်ဆိုရန် ci thei nawn lo ahi ve. Tua pen ama khialhna zong hi zenzen lo hi. Tua munah pilna mi ka cih, Zomi a kici pen thukhun sung hitaleh, kumpi ciaptehna hitaleh, legal document sungah a om mateng pen ki-translate thei lo mah banga tua Chin zong pen thunei khinta, constitution sungah zong a om khinta, thukhunpi sungah zong kigelh khinta ahih manin, ei thu in kei theihna ah tua Chin pen Zomi hi ka cih zenzen hang tua pen kei theihna bek hi in ah hong kimang peuhmah loin tua mah a ka gelh kul ahi ve. Tua hi ciang, bangzah ta in Zomi nam ni kum 66 hong cingin Tulsa kum 30 i dawn hang, Zomi hi ing ci ahi zongin, Falam, Khalkha, Mindat, Matupite pen Zomi mah ing thei ing, Kawlte zong tua mah in hong thei i cih zenzen hang thutak hi nai lo hi. Taksang nai lo hi. A taksang theih nadingin kumpi thunei khat ahih kei leh leitunga ki-ukna tawh kizui lai khat sungah i gelh mateng pen thutak suak thei lo hi. Lam khat pan ngaihsun leng khasiat huai kik bilbel ci ni. I kamsiatna tawh a kum 66 sung bang ahi zongin, a kum 100, 200 bang ahi zongin, Zomi ci-in i pu i pate nangawnin amau le amau Zomi kici-in, dena i gen ahi, hih khua a thugenpi a hong pai teng mahmah zong kithutuak takin Zomi hi ung i ci phial zongin, leitung ki-ukna le leitung pai duanin thukhunpi le hih dana kumpi thuneihna tawh a kigelh sungah i khum mateng pen Zomi cih pen bel a tak hi nai lo hi. Tua hi ciang, tu laitaka Daw Aung San Suu Kyi a gen rule of law a cih pen a thuthukin i kikup sang, numei naupangin tua bangmahin kong zingkam numei naupang tel theih dingin kong gen nop pen a tua sawt mahmah ta hi a. Tun ut leng ut kei leng tu tunga Zomi Nam Ni pen gen loh a phamawh ding dinmunah hong tung lai zang hi. Tua leh tun bang sem ding hiam? Zomi Nam Ni ci-a pawlkhat bangin sihpih ngam liangin, kei bang pen nang Zomi hi kei teh, nang Zo hi kei teh, Tedim pa hi lo na hiam ci-a a tuang khawng bang hong om zah dong i om hang, kumpi thunei khat ahi zongin, Kawlgam ahi leh zong constitution sungah ahi zongin, tua gam, tua gama tengte pen Zomi kici ding hi cih a kigelh mateng pen Zomi hi lo ding hi ciang, tuni-a Zomi Nam Ni pen a lamdang mahmah, kum dang tawh kibang het lo. Tua bang thu tawh a phukha ding hun tawh hong kituak citciat hi. Thungetna lam panin zong nakpi takah a nget loh phamawh hun tawh hong kituak hi. Neihsa le ha le ngal tawh ahi zong i panpih loh a phamawh hun tawh hong kituak hi. Bang hih ding hiam? I gamah denin khangnoten na gamah bang piang cih na thei hiam a cih mah bangin a sawt loin kisimna hong om ding hi ta. Kisimna sungah nang Zomi na hi hi ci-a, kei Zomi ka hi khum theih nading hun khat hong om kekkek lai zang ahi ve. Gam khatah thukhun ahi zongin, gam kilamdan ding ahi zongin, a kigel ding tak ciang galkap kumpite bawl dan bel hi kei in, Amyotha Nyilakhan cih bang dah referendum ci ding maw, National Convention bawl masak loh phamawh ahi ve. Ei a pen tua kul lo a kisimna mahmah hong om masa mawk ahih cianga hih zahta a Pasian in hamphatna hong piak pen sang siam kei lehang eite pen bangmah man lo tawh kibang ding hi hang. A masa in ah Zomi hi ing ci-in kumpi thunei khat ahih kei leh UN te i theihpihna lai sungah Zomi hi zah ciah kikhum khin, tua a kikhum himhim ding pen tangpi tangta numei naupang i mawhpuak hi. Hih takah a neu pen naupang nangawn dong a kikhum ding ahih manin amau tungah Zomi hi ing a cih ding thupi hi. Tu zawh kum 10 ciangin hong kikaikhawm hi leh bel kei bangin zong lawibual mi zong kici kha thei mai ding hi. Tua dan nongin hong kikhenkhamna zui-in pai toto leng Kawlgam galkap kumpi in khennop hong sa mahmah ahih cianga ei lah tua thu nengno khat, hamphatna nengno khat, muamkhum khat hong kitah leh zong na lawp mahmah ahih cianga tua tawh na kitawng pahpah, na kituh pahpah. Kei bangin lawibual mi hi ing, Sakollam mi hi keng, ka minam min code nambat pen 704 hi bang ci kha ding ka hi ve. Tua munah lawibual code om hi, Sakollam code om hi ci kha ding ka hi ve. Ahi hang dena masa a gen mah bangin a nungta Pasian in Zomite khua a phawk thei dingin tul tampi US gamah, suahtakna omna gamah, kipumkhat theih nading omna gamah hih biakinn sungah hong kaikhawm hi. Hih ciang hong tutna pen a hangin tua munah panmun a la dinga tavuan hong piak man hi. Tuni-a i mawhpuak in tua panmunah ka mawhpuak pen ka zawh mateng ciah i pan loh phamawh dinga Pasian in hong kha hi. Tunung ka sanggamte khat in nang tua census le Zomi vai tawh buai kankan si cia, gamdangah om hi ve cin, gamdangah kisimna hong kibawl ding lah hi lo a, nang sep theih bang om hiam? Tua bek hi kei, man gen mahmah ni. Zomite i zia a hoih het lo khat pen social media nakpi takin kikum phangphang kei. A tua tengah Zomi hi hang cih a puk tawh, tua lamah hi kei hi hang a cih a puk tawh, a sawtnate tua kikum teng mun khatah om hi henla, hih biakinn sungah om hi henla, kigen ziahziah ding. A gen a man tak ciang pusuak le a semkhia ding. Zomi ahi a cipa nangawnin zong Zomi ahihna a puah a pulak ding kitawm mahmah mawk hi. Tulian laitakin en un. Pasian thupha hong piakna tawh tuipi galkai Zomite in khua i phawk a, tulian laitakin tua Zomi movement adingin dollar 12,000 bang kikem phitphet ah i gamah a sem ding om lo hi. Social media sung en leucin a thei tam mahmah hi. I gamah, i khua i tui ah, i nu i pate kiangah lai thei lo. Nisima vaikuan, lokuan, lokuan singpuamte tungah a hilh ding kuamah kuan zo lo hi. Nang kuan zo le kei kuan zo lo hi. A khasiat huai mahmah. Ahi zongin i hih theih zah in panpih lai ding hi hang. Tua i panpihna bek mah in na sem hi tulian laitakin. Angtan huai mahmah hi lam khat pan. A diakin Tulsa om Zomite i mapanna pen zahtak huai mahmah hi. Gamdang tung khinin nang tawh bang kisai hiam cih ding sangin gamdanga tungten hih ci bangah i panpih manin i gamah minam khat unau sanggam laizom khat hi ve hang aw cih pen kiphawksak kik a, Kawlgam kumpi hi ta leh, vai kumpi hi ta leh, minam 53 bang ahi zongin, zaval ahi zongin, a hong khenkhap pen, a gawm kik zo ding pen ei teng hi hang. Ei teng i hanciamna le deihsakna le i thungetna tawh minam hong cidam kik ding hi. I minam hong cidam kik dingah a sawt loin Chin State a kici tua sungah Zomi pen majority hong hi lel ding hi. Kumpi ciaptehna sungah Zomi hizah om hi cih hong om takte tampi takin naingan i paidan kithei nai peuhmah lo ahin, tainginna hi pah ding maw, lumiu nuai suhte khanza khuan ngah ding maw, tua census kisimna sunga minam cih a khum nading pen Tedim Tonzang ahi zongin Sizang Teizang a khum nading hi lel e. A tua Zomi tawh zong buai nai ding hi kei. A vekpi in gawm leng zong Zomi mah hi veve lel hi. Tua mun pen Zomi mun ding zong hi kei in Kawlte in bang ci a, lumiu nuai suh khawng a ci hi lel lo hiam, tua zahta in patauh huai kei. Khai leh i hong uk kumpite in ah bangzah ciangin lumiu nuai suh a cih leh tainginna a cih bangzah kham a dinmun le a hamphatna khen uh hiam? Neng khat zong khen lo uh hi. Ka theih gige 83 kum in ah Tagawng Sen kin ken zong lo a pe kha ing. Tua sungah tua bang dana Tedim gamah Zomi sungah minam 14 bang om peuhmah lo hi. Ka gelh theih ding uh pen Chin, Mon, Kachin, Kaya, Kayin tawh bek ahi ve. Wunji U Khin Ye in ah zuau phuak mawkmawk suakta tah cin 1931 kum in ah British kumpi in a kauh lai, a don lai in zong minam 135 pha hi ci, zuau phuak ngam uh hi. Tuate pen lumiu nuai suh hi in ah, Chin ohsuh, Kachin ohsuh om hi ci dan khat a, a Chin ohsuh, Kachin ohsuh pen tainginda ci-in a hampha zaw deuh ding dan khat a, ei sungah hong gen pong uh hang, hampha zaw lo lua kisa. International hi ta leh, UN hi ta leh, khat peuh in thu a dot a vaihawm nading lian khat peuh a om tak ciang, ကျွန်တော်တို့မှာ လူမျိုးပေါင်း 135 မျိုး ရှိနေတော့ paulap in nei tawntung uh hi. Tua munah ကျွန်တော်တို့ တိုင်းရင်းသား ဒေသခံ indigenous people sagih om hi a ci uh hiam, ci lo hi. Hamphat nading le thuneih nading tak ciang 135 om hi cin kibuaisak. Pasian in tua banga khemnate a phawk thei dingin ei hong tun ta ahih manin tunin i kipumkhat a minam khat hi ung, tua minam khat sung panin kei pen Tedim kampau ka hi ding a, khat pen Zo kampau hi ding a, khat pen Sizang kampau, Teizang kampau hi ding hi. Mangthang peuhmah lo ding hi. I minam min in Zomi hi ding hi. Tua kisimna sungah Zomi khat i kipumkhat khit tak ciang gamdang a tungte tawh kisai kei ci kei un. Tulian laitakin Jings High School pai un. A beisa kum nih kum thum sungin ah Zomi hi ung na cih leh human rights a zahtakte ahih manun ah na cih bangin hong khumsak hi. Ahi hang a system tak tawh, thu le la tawh, thutak tawh hong vaihawm tak uh ciang Zomi om lopi bang ci ding hi a, Burmese sungah koih mai lo ding hi maw, siamah man kiangah na koih, na gen in a vekpi a Burmese na hi ve ua. Khatvei Jings a tua a sainu tawh ka kimuh leh, sorry, zandiak mahmah in Karen ten zong coat ngah hi. Hih Oklahoma education system sungah Kawlgam pana hong pai minamte i coat kinei in Karen ten a ngah sawn nai kei. Zomi pen Karen 100 bang tam nei uh teh, bang hang ngen lo nei uh hiam? Tua i nget theih nadingin i siksan ding kisam. Malaysia UNHCR zum ah kipai in ah, a UNHCR zum in a thutak tawh a legal document sungah a na neih pen Chin hi mawk ahih ciangah, ei sangah a madawk zawte in ko hi ung na ci khin ta, ei a nungah heh thapai. Zomi hi ung i ciang Zomi zongzong le uh mu lo. Luakhuai a ko pen Zomi hi ung, hia Zomi hi zah pha ung, ZAM bangin zan bang Zomi Nam Ni bawl tawm peuhmah lo. Ahi hang thutak tawh upadi sungah ahi zongin, document sungah ahi zongin, kician taka khum theih nading le a etkak ding uh, a siksan ding om lo mawk ahih cianga vansam banga kileng la khasiat huai mahmah. Tun a sawt lo a kha khat sunga tua hamphatna ngah ding i leh manlang takin gelh, delh, gelh phei, khum phei ding i mawk lo hiam? Tua i khum khat ciang Malaysia omten Zomi mah hi ung ei ci-in a minam min mah uh tawh UN mai-ah a ngah loh phamawh thei dingin thu lak thei dingah thu bawl thei ding hi. Jins High School ah Kawlgamah Zomi kici kiciantakin om a, hih tengah zong census sungah hih zah om hi. Kipulakin education system sungah Zomi ihihna le Zolai kisin theih nading kingah ding hi. Tua Zomi in minam min leihtakah hong khum khit a, a gam a lei hong kitheih takteh a lai hih Zomite omna hih teng hi mawk lo maw, bang hang district khatin om thei lo hiam ci-a tuma deuh a district i ngah lohte pen maina hong hi ta ding hi. Tua khit tak ciang Zomite a kici teng in ko Zomi minam khat hi ung, taina nong sim nop kei uh leh ko indigenous people hi ung. Kawlgam in minam in nong sim kei uh leh suahtakna ka la ding uh hi zong kici ngam ding hi. Suahtakna na ding in UN Human Rights, Indigenous People Human Rights Declaration ah indigenous people political representation a neih kei a leh minam khat kiciantaka om, lai kampau ngeina a nei khat, a gam a lei-ah politically representation, nainganyi a khuanyi ngah theih nadingin Zomi hihna parliament munah ahi zongin, Hluttaw ahi zongin, minister munah i ngah kei leh UN in pen nang suahtakna hong piak theih nading thu om hi. Tua ciang i tun theih nadingin a bul panin pat kul nawn lo a, mi khat le nih sep zong hi nai loin numei naupang tangpi tangta in ah ko Zomi ka hi uh hi ci ziau ding ahi lel hi. Dena ka gen bangin tuipi gal khat pan ciakciak ding zong hi lo, cih zong hi nawn peuhmah lo, khat ciat khat ciatin tavuan nei hi hang. Hih tengah hong pai khempeuh in zong tavuan nei hi hang. Hih khua nangawn ah zong kipumkhat thei ta. Kawl kumpi in minam tuamtuam ah hong khenkhap sawm teng zong zinmangpi in kisam khin ta. Zomite zong Pasian thu upna mual kikinsak zah dong dingah upna neite hi ta. Thutak lua kisa, thu tawh la tawh nungtate hi ta. Bang hangin Zomi i minam khat kiptakin minam, leitung bup minamte sungah dinpih ngam lo ding hiam? Tunin Zo Minam Ni in ei tunga hong puak mawhpuakte zawh sawm ni ci-in tua teng tawh ngan thawn hi ning. Ka genkhial om leng maisak un. Kithutuak takin i minam a dingah mapang khawm i men thangah mahmah lungdam huai mahmah hi. Lungdam ing.